Экспо төңірегіндегі жемқорлық жанжалдар көрмеге келушілер санын азайта алмайды. Журналистермен кездескен Астана Экспо компаниясының өкілдері осылай деді. Ескі ұжым туристерді елге тарту бойынша жүйесіз жұмыс дегенмен қазір соң алып келеді. Осы орайда кәсіпкерлер палатасы отандық туроператорларды ішкі туризмге ынталандыру керек дейді. Сәйкесінше палата ішкі туризммен айналысу үшін берілетін лицензияны жойып, процесті жеңілдетуді ұсынды. Сондай-ақ компания тарапы туристердің Экспо қалашығынан бөлек бара алатын аймақтарын пысықтады. Біз оларды өзіміздің жаңа облыстарға да таратуға тырысып жатырмыз. Біріншіден ол біздің ұлттық парктер, Баянауыл, Көкшетау, Қарқаралы, әрине Бурабай парктер. Кейінірек және өзіміздің барлығымызға таныс ұлы Жібек жолы бойынша және Байқоңыр сияқты ең танымал жерлерге турлар дайындаймыз.